tuba turaba umugore n'umugabo kuri jena wo munafisa mabiri je nawe umugore yakwishura yankubise ubure nanci tubure musikere man. Je kintu namaze kukubwira abasani bo mu Rwanda na kintu bazi kuririmba man. Na matopi gusa nta kintu na kimwe baturirimba. Wose nikwambia Big Fizzo anajua kuimba man. Fizzo nurundi gwe arafise ukuntu rero yinjira. Reka. Urumviriza. Okay man tubireke. None ubuzi ngaha ubona gute? Je vyandambiwe namaze no kurambirwa. Kwe Dabi kintu habwo twokora dutume tuva ngaha tuhave tugende kurondera maisha. None ubona gute ko yane mu gisagara? Je ndumva. No tumanemera nkagurisa kagahene nkaronka itike tukigira kubera vyandambiye. Man ikintu gihari nivi hakuna haja kupoteza muda. Nijeo nawe yani kufuata ngo turabe ko tojari ya mu gisagara kurondera ubuzi. Ahubwo rero hari umutipe yamyambaza hajya haruguru kagahene amafaranga ndayatuwe none wowe uriko ragotwa man. Aha we kintu namaze kubwira nanje fisa radio kiwanje ari karafisi flash ndazi ko ndaza kuronga nkama era makeya. Nuko bavuga basi Yesu na Maria urambonera man nangoranye wewe nugira ubwoba man nangoranye arakini oya eka kushavura man urabona ko nangiriye impuzu kwe man raba yani ubiraza kubwire ibyo nyindi dabuje yaririmbye bavyitingwidi ariko twa tuvyita ibisusu wabonye ujya mwana ariko wamubona arafise ibisusu man kandi ariko aragenda ona nibi unajua man mimi udemu tumfuate nangorane nta kibazo tugende uwo mudemu yaducitse yo bari so najya kutakaza umwanya ngaha suko ahubwo dukoresha umwanya ataranarenga baba mimi najiaminia yani. Okay let's go. Samani umetupangia maji ila nangorani ikintu gyari gusa je nashatse kubwira ko vuga ndagukunda urankunda none nukuri kuimana mani ambatiche anibatiza mzee.
Bamso. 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 Nilibao. Uri mubiki Bamso? Uvile ndakubwire man. Kwanza wanganzi, yani umenishtua tu. None nko kugira ute umurima unteje nyene twavuganye ko tugenda gukora twisuka cyo bigumira ngaha wabikuye ku Nakunu ugiye mukobwa yoshobora kungaya jewe. Yini mpaka animagilie maji mimi. Umva Bamso. Ahubwo je naratangaye ukuntu nzi ngaha musite. Uri umuhesa mboya abakobwa benshi baba. Yes, umuhesa mboy. Abakobwa benshi bo ngaha benshi bamaze kwiyahura kubera jewe. Ariko akakobwa nkakariya kweri kanizarau mimi ma. Kibonye iki gafisiki. Aha. Okay, mvuze ndakubwire. Abaswahili baca umuganuku dawa ya moto ni moto. Umviriza ndakubwire rero. Ntucike intege. Numbwiriye amajambo je namaze kubwira abaswahili bamaze guca umugani dawa ya moto ni moto. Okay, ntangorane. Kora umuti rero. Jewe kintu gihari gusa. Wewe tujane. Ari akantu bambwiye ngo ngende kuri Mariya. Shaka ko umfashe basi. Nta na kimwe gusa narindushe me gusa. Reka nacu nze kugufasha. Dukundi bikogwa. Niyo mpamvu yagukundiye. Wowe man. Ntango. Nariya turaza gufashana. Ntangora. Ndakwemerera.
Jennifer! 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 Jennifer nibi! Jennifer! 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 Jennifer, my sister! Mushiganje! Mushiganje, you have it! Jennifer! Jennifer! Jennifer, kweli kusiza chenye! Jennifer! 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 Mabgaur guru jabgan andi. Mane gu ivyo nivyo kwe. Jano no koreke jano misi wase na myako ndekandana. Umuntu no ruguru nta buzima buri umuntu uri kumanuka mu gisagara. Mugisagara jana aronse umugenzi wanje amege akana. Baraba ahubwo bikore vuba imbare ejo ari hirya y'ejo. Umuntu ave mw'ici cara mariki ujura. Je ubuzima bw'uruguru bwananiye. Jewe ntiwora abana arambiwe ntashishwe. Ngomba kuja mu gisagara kaza kari ko kose je no gakora. Ah kuba kukwikora umutsi. Guma. Tuwanira mu mariri iki. Mambirize reka gutinya. Shimutse kazi nababwira bazi. Duhuye n'ikintu cy'ubugufa, umba cy'ubugufa nje duhuye. Guma hamwe maneko, guma.
Twahuye n'ubwaga imbere. Twakariyo tuvuye atatu twabonye. Amani mwe kuma mumpaririza. Ati wasaze. Twege tuvuye hariya ayi. Jenda Ntakintu twabonye. Jenda wasaze. Amani jenda komeje sinasaze. Jenda komeje. Suzi ikintu gihari. Tuwe tugutware kwa muganga. Bagupime ko urabona wasaze. Jenda komeje sinasaze. Oya wagwaye mu mutwe kwe. Wagwaye mu mutwe. Oya ahubwo turabe tugutware. Kuzdaka kazi Mungu da kulita kitu kule kema. Zani umechisha. Manzo domekujana. Nanukutesha. Man, ubani hatari. Woman, kaya kazi ragiye mwa pitch. Naka kuza stafili turebe deposition pourquoi? Non kuri no kuzi makazi. No weka la kata la bro. Over. Man, Oi. kani wa majimisi utazi murigaya tukuta mabri. China mazimisi miganda dukura kazi bro. Kora kazi sogokuru wawe. Wa. Wari usaba ko dukora kazi. Ibintu bigera ku bustani bwakese. Ahubwo mu bro amazimisi atanaza. Merinda ndababwira gishasha bro. Muravyumva Bishashisha. je no musi fisi ibintu shaka kubabarira. Watu rabite byo mutubari. Kandi n'ibintu by'amamiliyoni. Reka kuba rabite. Ego. Ubwo je ni jenga. Vote là-bas. Azim. Umviriza. Je ni jenga je ndabumviriza. Mugabo sindakubisha. Muzi ibintu biko biracanga muri aka gace mwembe. Gachaga. Ibintu biko biracanga muri aka gace man. Agachimbi. Agofata ebya. Byibiki. Amadi. Kwasigaye umuzimu yitwa Jennifer ngo yafuwe bamufashe ku nguvu. Kwasigaye serukira kwa abantu mani nuko kubimana. Wewe na mana kubariyo ibintu by'uborofa Kumurari. Man, wewe Man. Lizina gimana. Umuntu waciye amezi 6 afuye we ivyo ni vyo. Ndakabura itabi ngenda mama. cyangwa gatabi kavuga. Karagushitse. Barubodi gongo zana. Kanigire. Tabi ni hatari. Turahuye ngaho utwa turaba umugore n'umugabo kuri cena umuntu afisa amabi jana umugore yakwishura yankubise ubure nanci tubure musikere reka tuba turya akusoberewe kandi rero mukobwa Nukuri kiba gatuke Wari. Tugende. Usaba kundi ndarukura gutaka tumwe. Kiba. Ega tuke kwicumu. Inge. Wabuka.
Iko, wao. Niambia kuicha. Mambo ni vipi? Umepanga kwani nitakwenda. Muya hicho. Kinchi. Kinchi. Sombe nazo kama zirani guhishije mugana kundi Sana kwakira. oya byo kunda shaka Sana kwakira. yareka Jena umugabo wanje yari yambwiye yuko uno munsi ndamutekera agasombe. ni sawa Sawa kweli. Ni sawa? Ego ni sawa. nari nagusize wenyine Nanje umutware wanje ari mu gutaha ubu nk'ubu usanze yantanze muhira. Byo bingorane. ibyo bikibazo Ndatashe. Nyakubahwa. Wamunzara nyakubahwa mumunza. Dure mwana. Nyakubahwa. Na. Nyakubahwa. Akaraka. Nyakubahwa. Banza mutuze kwanza, banza mutuze. Oya. Nimwicara hasi kwanza mumbwire. Naramtekera ntanabona. Na black oya. Banza mutuze nimwicara hasi mumbare habaye iki? Mutwa. Twatoye. Ndabwa ati nimwicare hasi munyiganize abashiki. Twateye. Abakibitwarura umuti. Nimwicare hasi mutuze kandi. Muzima ruteye. Umuzimu. Nyakubahwa ndakubwira karere kawe. Barira byagenze guterera. Uva. Magaze mvuga. Nje mvuga. Uva nyakubahwa. Umuzimu yadutengana. Abakase je nsanze ntwara. Nukuri akarere katwese twaje gubi. Mutware jewe ngomba mvuge ibyashikiye n'ukuri kw'Imana mutware. Twebwe cyo turanwe fege mutware. N'ukuri kw'Imana icyo twabonye muri aka gacimbiro kiwawe warayi turamanisa amaboko. N'ukuri kw'Imana ndakuremera mw'ijuru yafye sumu. Ubu tuzigere dufa nk'indagara n'ukuri kw'Imana mutware muri aka gace. Okay. Jingwe mwari ko muramwivye biyayora mutwe byanyu bice birabacanga mu. Mutware rero turabasaba. Aho bose n'abasaba. Okay, mbara nawe ibyo wabonye. Byagenze gute nawe? Ari tuvuye ku gitoko kuvoma amazi, tuvuye ku gitoko kuvoma amazi twumvise amajwi, tutabona ahantu ariko arapfa. Ubwoba bwarabwishe. Calm down. Ikibazo cyanyu namaze gucumba. Hamane wa ngo ubukungu byagenze gute? Yatubwiye. Ego.
Okay. Ikibazo cyanyu namaze kukibona. Yego nyakubaye. Utabare. Ndabona ibi bintu bikomeye. Birakomeye. Ni hatari. Okay. Ikintu ngomba ndababwira ni ikintu kimwe. Ku munsi wejo. Wewe. Na wewe. Wewe. Tuzogenda arahantu tuzogera ku muganga. Tuzova turonse nishyura ibyo bintu byose muri kuba. Chamwisoza mutahe mu ngo zanyu. Ejo mu gatondo abo mbari tuzozeruka tugenda kuwo muganga. Murakoze cyane. Abantu bayo. Sheraba, miti kiti echara bachakata, etida alegeti, otu kataka, miti kiti kiti, uchu chuk chuk, ochu kataka. Nalaboy. Ninjire. Injira. Nabumva. Mechera mata. Kuku yambaye isutiye. Kuku yambaye isutiye. Nabonye. Injira. Karibu. Nabonye. Chekera matike. Chike. Mushuku. Wacha. Yamushitse kwa msagazazi. Akoze neza. Abatungariza byose. Ikibazo cyanyu cyaragiye. Ikibazo kitugenza mu gacimbi byesanzwe ntwa. Banda mu gacimbi bisanzwe ntwara aba bantu bose umuntu wese yaba uri kurima yaba uri gusenya uri abavyeyi. Ndashaka kumenya impamvu. Kandi ikibazo cyanyu kiragoye kandi cyane kirakomeye. Ikibazo cyane kinini cyane. Ikibazo kinini cyane. Ariko magezi wanje. Nacyananiye. Kandi uri mutware. Kandi icyo kibazo kimwe ni cy'umuntu umwe. Ariko kugira ngo ngore ibyo byose amashikeni y'abavyeyi. Data. Oya abavyeyi bafata ku maboko shira ha. Kome. Oya yandakwiye ayo usubiza ingoma. Kira. Kibazo ni cy'umuntu umwe gusa. Kizotuma agacimbiri kose gahona. Reka gutazana.
abavyeyi bamubonye kandi uwo muntu umwe mutamukuyemo agacimbira ikanyu kose kazohona muganga umutwereka two gusaba kwera kuko araduteseje hariya aratumereye nabi uwo mutwereka neza cyane kandi azobitse uwo mutwereka amara uwo mutubwira arimo ngaha hagati yacu arimo kandi uwo muntu kandi uwo muntu uwo muzimu waje kubera iki yamufashe ku ngufu kandi uwo muzimu uje kwihorera kandi azobica mwese kandi abamare mecha baganga ababyeyi niwe yakoze ayo mabi ni wowe n'uyu kandi ayo mabi yose niwe yatumye aba kandi uwo mutima niwe ushaka kukumva je namaze kubabwira uwo muganga siwe ni mongo uzokwibonera inde wowe nyene urakafa nabi jewe uzokwibonera wowe uri umubeshi wowe awadanganya wewe biribonekana kari wowe nyene urakafa nabi jewe bamzo njoo baba mutwaro wabibonye mutwaro uyo muntu mutamwiruka imikati iwanyu mugacimbika iwanyu mwese muzoba Yesu wanje mutware amabara ariko kubera mwashize kwa jewe ngoma ndabatunganize byose no musibira kunda muganga je fisaka bazo ndamusubiza iyo yavuye kaya kayoka zoshada gaheba mfu none muganga ubona twakora iki kugira ibyo bintu ntibize byongere mwashize kwa Mr. Gasazi arabatunganira byose jewe nananegwa kandi byose birakunda ngoma ndamusubiza iyo yavuye ndamugari nashaka barabajya ukabonera muranganga n'ibindi mana kaka nukuri kwibana ndakurahiye biga bintu wavuze n'ibyo umupfume yani sikufichi vitu ambavyo umesema ni ukweli. Yani ule mfumo ni muongo mtupu. Sikufichi ule mzima ametuchomokea. Unajua nababwiye gute ugiye mfumo n'umubeshi man yose barakubesera tewe nukuri bachiom what ubu nakibaho ni yajiserukiye kuri tuanze kufanya Wala niliwaambia nini kinywa cha mzee kinanuka na kinywa kiseme nini basi leo unaona sasa mniache mimi niende mfumo alifanya hivi mniache mimi niende nukuri bana Amabaga yore man tuje jenda
Yewe ugiye hariya nawe icyo noguhanura ntujeyo kuko ibyo ndahaboneye n'umwana wanjye nzosigana nzojayo nukuri ebana je ndabikubwira ushaka jewe jivya Yesu kweli sinokubesha kuko ivyo nabonye hariya sinoguhanura ngo ujeyo ndugu wizeye Imana nta kigushikira kweli ntakishikira ja muri Yesu niho hari amahoro ugiye hariya gendana hariya nugumane niyo Yesu wawe uwo Yesu wawe turabe icyo gufasha hariya je ndagiye ahubwo ingo tujane jewe ngaruka hiyo nimba muri Yesu turabyamanye ibanga sawa muryamana iryo banga ingo uzoraba